Pa 19 January Chakwera anapita ku DRC amakachita zokambirana za chinsinsi ndi president wa kumeneko Felix Tshisekedi. Asananyamuke, mkulu wa asilikali pamodzi ndi Minister of Defense Hali Nkandawire anatsogola. Nawonso anachita zokambirana za chinsinsi ndi Mr. Jean Pierre Bemba, Minister of Defense wa kumeneko. Mwachidule Chakwera anapita ku DRC pa 19 January ndi kubwerera pa 22. Pamene amabwera anafika ndi usiku, anayenda mwakachetechete osankhula ndatu wankhani. Chimene timadziwa, president akapita kunja akamabwera amayenera kufotokozera ndatu wankhani zimene amachita kumeneko. Koma akulu amenewa anafika ndi usiku ndi kuyenda mwakachetechete osankhula ndatu wankhani. Patangotha masiku ochepa, anthu 6 ochoka ku DRC amene anabwera nawo pa ndege ya Chakwera anamwalira mwadzidzidzi. Nkhani imeneyinso anayendesa mwachinsinsi. Maliro anayenda mwakachetechete kuchoka ku Blantyre College of Medicine kudzera mwa border mpaka ku Tete via DRC. President ameneyu anapita ku DRC pa 19 January amakambirana za chinsinsi ndi Felix Tshisekedi, president wa kumeneko. Pamene amabwera anafika ndi usiku, komanso anabwera ndi anthu achilendo. Patangotha masiku ochepa, anthu 6 amene anabwera nawo aku DRC anamwalira mwadzidzidzi. Koma aboma anayendesa nkhani imeneyi mwachinsinsi. Ananyamula maliro mwakachetechete kudzera mwa border ndi kukafika nawo ku Tete, kumene kwanakweza ndege kupita ku DRC. Ndi anthu amafunsa kunawo kuti kodi chinavuta ndi chani kuti atenge maliro ndi kuwakweza pa Chileka Airport kapena pa Lilongwe International Airport. From there zinaulika kunawo kuti Chakwera apanga deal yofuna magulisa sugar oil ku DRC. Tikukumbukira patangotha 2 days atafika mdziko muno, sugar namba kusowa mpaka anthu amagula 3000 pa packet. Boma likubisa sugar ameneyo ndi cholinga choti azimutumiza ku DRC, pamene Malawi afuna umati ndi akugula sugar uja 3000 pa packet. Iwo afuna zikamugulisa ku DRC kuti apindule. Zonse zimene ndikuona pano aboma kupanga mwachinsinsi kuti Amalawi asadziwe. Ndiye posachedwa pompa kwaphulikaso nkhani ina. Chakwera kugwirizana ndi DRC kuti awathandize nkhondo yolimba ndi zigawenga zimenezi za M23 zimene zimathandizidwa ndi Kagame. Pa mgwirizano umenewu Malawi izitumiza asilikali ndipo DRC izilipasa 30 million liters ya mafuta galimoto. Pamene ndikuona pano mafuta galimoto okwana 2.5 million liters afika kale mdziko muno kuchokera ku DRC. Nayenso Chakwera wayamba kale kutumiza asilikali kuti akamenye nkhondo ku DRC. Choyamba sitikutsutsa ganizo la Chakwera lofuna kuthana ndi zigawenga za M23, koma tikudana ndi migwirizano ya chinsinsi yofuna magulisa asilikali ngati akapolo. Poyamba MCP inasinthanisa achinyamata ndi $60 million ku Israel. Kenaka anasinthanisa ikonomi yathu ndi 44% devaluation kwa IMF. Atsamunda ananamiza kuti mugwese kwacha ndi 44% ife tikupasani ngongole. Anawapasaka ngongole kochepa. Amayamikira nthawi imeneyo. Tafunseni lero kuti zili pati sakuyankhani. Ndiye panonso Chakwera ayamba kugulisa miyoyo ya asilikali athu posinthanisa ndi mafuta galimoto. Kodi president ameneyo amaganiza bwanji? Ndinafotokoza pombuyomu kunena kuti Paul Kagame ndi amene amatsogolera kupha asilikali a Malawi ku DRC. On the other hand, Kagame ndi Chakwera anasaina memorandum of understanding kuti azitumizana zigawenga. Tinamuona zikhale ng'oma chaka chatha anatengeka kwambiri kumagwira marefugee osalakwa nkumatumiza ku Rwanda. Lero tikumenyana ndi M23 ku DRC
kodi ubale wathu ndipo Kagame uli pati? Dzulodzulo lomweli Rwanda yalembera kalata United Nations Security Council akupempha kuti United Nations Security Council isalole asilikali a SADC kulowera nkhondo ya DRC. Mbali nayi zikhale ng'oma akusunga akazitape aku Rwanda mdziko muno ndi kumathamangisa ma refugee. Akuluakulu kumayi kuno tindi akazitape ambiri apo Kagame amene anatumizidwa chifukwa cha zikhale ng'oma ndi chakwera. Iwo anandi ya 2.5 billion ndi anatumiza asilikali amene anabwera muno amayenda mwa civilian. Asilikali aja amakhala kusaka ma refugee chifukwa ma refugee ambiri aja ndi Mahutu. Kagame sabwiza ndi Mahutu. Mbali nayi boma la Malawi likutumiza asilikali ku DRC kuti azikamenyana ndi M23 imenenso lili gulu la Kagame. Mukapita ku Rwanda kulibe zigawenga za Malawi andi palibe chifukwa chopangira memorandum of understanding yotumizana akaidi. Mbuyomu Kagame anapanga deal ndi Joseph Kabila kuti azitumizana ma prisoner koma palibe chinachitika. Mwachisanzo ku DRC kunali Laurent Nkunda anali chigawenga chimene chinapha anthu oposa 200,000. Ameneyu anali soja kwa Kagame komanso mtundu umodzi wa Tutsi. 1994 anamuthandiza Kagame mu genocide against Hutus. 1996 anamuthandiza Kagame pa nkhondo yolimbana ndi Mobutu. Kuyambira 2000 mpaka 2003 Nkunda anali mmodzi wa asilikali amene ankathandiza Rwanda ndi Uganda pa nkhondo yolimbana ndi Kabila. 2003 ku DRC kunachitika peace deal, mtendere unabwera ndipo President Joseph Kabila anamusankha Nkunda kukhala colonel. Kenaka anampanga promote kukhala general. Mkanthawi kochepa anayamba mtsakwiri kumagwirizana ndi Kagame mpaka anagalukira. Analowa ntchire ndi kuyambisa gulu la nkhondo ku dera la North Kivu. Iyeyu ankathandizidwa ndi Kagame kulimbana ndi DRC komanso United Nations. Asilikali a Malawi, Tanzania, South Africa ndi mayiko ena ambiri ankapita kumeneko ku United Nations Peacekeeping Mission koma anaphedwa ndi Laurent Nkunda. 2008 anavuta kwambiri mpaka kufuna kulanda mzinda wa Goma. Anapha anthu oposa 200,000 komanso ena 2 million anasanduka ma refugee. Court la ICC lakhala kumusaka koma sanampeze. Pofika 22 January 2009 anamangidwa ku Rwanda kumene akumusunga kufikira lero. DRC inamuuza Kagame kunena kuti amutumize Laurent Nkunda kumenekoko koma sizinatheke. Mmene ndakuzirani kale kunena kuti Laurent Nkunda anapha anthu 200,000 aku DRC koma anagwidwa ku Rwanda pa 22 January 2009. President wa ku DRC anampempha Kagame kunena kuti amutumize Laurent Nkunda ku DRC kuti akamuzenge mlandu chifukwa kumeneko ndi kumene anapha anthu koma Kagame anakana. ICC nayonso ikumufuna koma Kagame sanamutumizebe. M'malo mwake boma la Rwanda linampasa mkulu amene chimashoni kumene akukhala mwaufulu ndi banja lake. Ndiye timafunsa kuti Kagame akulephera kutumiza Nkunda ku ICC amene anapha anthu 200,000 ku DRC ndi chifukwa chani akunyengera Malawi kuti zimutumizira ma refugee osalakwa. Iyeyu akunamiza chakwera kuti anthu amene wa ma refugee anapalamula mlandu wa 1994 anapha anthu ndi zikwanji. Ndiye mukuyenda mwatumize kuno tizazenge mlandu. Amalawi kupusa ndi kupusa akutumiza ma refugee amenewa. Koma iye Kagame akusunga Laurent Nkunda kwawo ku Rwanda amene anapha anthu ku DRC 200,000. Mukamvesera bwinobwino muona kuti zikhale ng'oma udindo wamukulira mpaka ononga ku immigration. Anayamba ndi kuzuza ma refugees, atazuza wasiya ataona kuti zaululika kuti wanda 2.5 billion anasiya. Kenaka wayamba kubera chisankho kugwiritsa ntchito NRB. Chimene akumachita akamachita kalembera wa NRB
ku Tcholo akutumiza machini awiri, kudowa machini 10. Komanso machini awiri aku Tcholo akupezeka kuti sakugwira ntchito, akunongeka mwina 6-7 hours, koma machini 10 akudowa osagwira ntchito. Akutumiza machini amodzi ku Chikwawa, machini onse kumaonongeka, koma akutumiza machini 23 ku Nshisi, akutumiza machini 25 ku Mchinji, komanso machiniwo akugwira ntchito bwinobwino, koma akutumiza machini awiri ku Machinga. Cholinga cha zikhali ng'oma akufuna kuti anthu amene ali kumbali ya opposition, chifukwa Machinga Tcholo kumene kuti anthu samavotera MCP, ndi akufuna kuti anthu azigwa ulesi, akaona machini amodzi kuti akwere transport azona zopweteka salembesa azaleperanso kuvota. Komano ku Mchinji komanso kudowa akupitisa machini ambiri, komanso machini osagwira ntchito, system kutheka, ndicho ngati anthu aja alembesa ambiri. Zikhali ng'oma udindo wamukulira akwena wapanga resign. Lazarus Chakwera ndi wadyera, ndi chifukwa kukulisa anthu ku DRC komanso Israel. Chipani cha MCP chinabwera kudzawononga Malawi, ndipo chimene akuchita sakuchidziwa. Democracy sakuidziwa. 1958 Kamuzu atabwera kumalawi kuno, panangotha miyezi yochepa anasankhidwa kukhala president wa MCP. 1992 Gwanda Chakwamba atatuka ku ndende ataseva 11 years analowa UDF, kenaka anabweranso ku MCP kukakhala vice president and later on president. 2013 posintha ndi atembo, Chakwera anachoka ku Assemblies of God kuzakhala mtsogoleri wa chipani. Lero akuti asintha malamulo, aliyense ofuna mpando ayenera kukhala membala kwa 2 years. Akuiwala kuti iyeyo Chakwera anangochokera ku Chalichi kudzakhala president. Kamuzu Banda anangochokera ku Ghana kudzakhala president. Nayenso Gwanda Chakwamba anangotuluka ku prison, atatuka ku prison anakalowa UDF, kenaka anangofika kukhala vice president. Akuiwala zonsezo za MCP. This party is not democratic. Analowa mboma pokwisa ntchito 50+1, lero akufuna kuchotsa using parliament. Anasaina mgwirizano ndi Chilima kuti azampasa mpata 2025, lero akumpondereza. Kamuzu Banda anayima pa chisankho 1994 ali ndi zaka 92, lero afuna kukhazikitsa lamulo loletsa chikulire kuima 2025. Kodi alesa bwanji poti Kamuzu anayima ndi zaka 92, lero chafuna chani kuti mulese athu? Taonani lero akutuza kuti aliyense opanda ID asazavote 2025. Ndetu kufunsa kuti kodi 2020 sinu nomwe amene munalesa kuti ayi za ma ID ayi koma tikufuna aliyense akavote? Lero chafuna chani mukulimbikitsa za ma ID? In addition to that, izizi za NRP zopanda ntchito, taonani mukuti immigration passport system yapangidwa haki. Who can trust ID panopa? Chifukwa zachizukira kuti chinyengo chimene mukuchita ku immigration system ndi chomwechonso chimene mukuchita ku NRP. Ndiunaona za chuma imatuza posayitapo mpakuti chuma chikuyenda bwino, anthu akutukuka, koma World Bank yatusa report. World Bank ndi banki yaikulu kwambiri pa dziko lapansi, anena kuti Amalawi oposa 72% akuvutika ndi umphawi. Achakwera akubwera ndi dzulo amayankhula amakasagula chipatala cha munthu, si chipatala cha boma, cha munthu chompinga njira kumeneko ndi amanena kuti ayi ndikudziwa kuzoti Amalawi mukuvutika, koma mulimbe mtima. Iye akulimba mtima. 2 iye akudziwa kuzoti Amalawi akuvutika, iye ndiye amene akusunga misonkho yathu. Tikupereka misonkho mwezi ndi mwezi, siku ndi siku, wiki ndi wiki, zikupita kwa iyeyo. Akupanga nazo chani? Akuchita chani pothetsa umphawi? Munthu angoyenda daily kuwononga Malawi. Sweet toko ndi amayidziwa, koma zochitika pa ground ndi zero. Kuchikwawa kukuchitika zoopsa tikunena pano. Ana akapita ku skulu akumakomoka mkalasi chifukwa cha njala, komatu apita 100 ali komweko kunamiza anthu kuti adzavotera MCP 2025. Kodi anthu akuchikwawa adzavotera MCP ndi njala? Dr. Lazarus Chakwera asiye kunamiza anthu pa msonkhano kuti Amalawi apirire. Anayambira kunena 2020 Amalawi pirirani, zinthu zisintha. Iyeyo ndi banja lake chilichonse chasintha. Tamuyang'anini, tayang'anini akazi ake mmene amaoneka 2020
ndi pano zikufanana. Chamwengane niye chakwera mina maoneka 2020 ndi pano thupiro mukuona bwanji. Taoneni ana zizukulu zasintha masukulu, ena amaphunzira masukulu primary pano pakuphunzira ku England. Koma kutiuza ife pa msonkhano kuti amalawi tipirire, banja yake likupirira.